Таксофонсем ял илемӗ кӑна е вӗсен усси пур. Кӗсье телефонӗсем анлӑ сарӑлнӑ хыҫҫӑн ҫынсем ку хатӗрсене асӑрхама та пӑрахнӑ. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫалтан таксофонсемпе тӳлевсӗр шӑнкӑравлама пулать. Ӑҫта тата мӗнле майпа? Алиса Александрова каласа кӑтартать. Эх, ку Нинасем пулчӗ-ха. Малашне час-часах ҫапла ҫыхӑнса калаҫӑпӑр пӗр-пӗринпе, теҫҫӗ Елчӗк районӗнче пурӑнакансем. Халиччен Хӗрлӗ тӑрӑ айӗнчи телефонсене тимлӗх уйӑрмасӑрах иртсе кайнӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ-и, ҫук-и, кирлех те пулман. Халӗ тӳлевсӗр шӑнкӑравлама пулнине пӗлсен, тен, усӑ курма та пуҫлӑпӑр теҫҫӗ. Таксофон темиҫе ҫул уже ларать, анчах вӑл тӳлевсӗр иккенне пирӗн ялта илтмен. Маншӑн вӑл ҫӗнӗлӗх. Эп пӗлнӗ 01, 02, 03 номер ҫине звонить тума пулнине, анчах ахаль килти телефонсем ҫине шӑнкӑравламаллине пӗлмен. Улатӑр районӗнче пурӑнакан Алексей Корягин ялти таксофон тӗрӗс-тӗкел ӗҫленине ҫирӗплетсех калама пултарать. Ҫулла вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан пушар хуралӗпе шӑпах таксофонран ҫыхӑннӑ вӑл. Кӳршӗ ялсенчи аппаратсем те юсавлӑ пулнине пӗлет. Комсомольски районӗнчи Шурутри таксофон патӗнчи ҫула та тасатсах тӑраҫҫӗ. Кунта ӑна килсе лартнӑранпа чылай вӑхӑт иртнӗ, анчах халиччен усӑ куракансемех пулман. Пирӗн ялта таксофон пур, анчах та эпӗ ӑна иртсе кайнӑ, нихҫан та усӑ курман. Ял, ялта ӗнтӗ пирӗн халь телефонсем пур, сотовый телефонсем. Ҫавӑнпа та эпӗ нихҫан та пробил тӑхман. Те калаҫать вӑл, те калаҫмасть, иртсе кайӑпӑр пӑхса, усӑ курса курман. Халь малашне ӗнтӗ усӑ курма пултаратпӑр. Сотовыйпа тумасан та унпа та звонить тума пулать иккен. Кирлех пулман та, кӗсьесенче халь телефон пур, килте хӑйне телефон пур, ҫавӑнпа та усӑ курман. Паян интереслентӗмӗр те пырса пӑхрӑмӑр та, сасси те ӗҫлет, звонить тума та пулать, ӗҫлет иккен таксофон пирӗн. Кӑҫалтан таксофонсенчен стационарлӑ телефонсем ҫине те тӳлевсӗр шӑнкӑравлама пулать. Кун пирки Ростелеком компани пӗлтернӗ. Чӑваш Енри хӑш-пӗр ялсенче ҫак автоматсем паянхи кунччен те пӗртен-пӗр ҫыхӑну меслечӗ. Таксофонсемшӗн яваплӑ пӗрлешӳри специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2018 ҫулта республикӑра пурӑнакансем ҫак хатӗрсенчен 160 пин хут шӑнкӑравланӑ. Калаҫу вӑтамран 70 ҫеккунта тӑсӑлнӑ. Ытларах урамри телефонсенчен васкавлӑ службӑсене чӗннӗ. Аса илтеретпӗр, карттӑсӑр тата тӳлевсӗр майпа республикипе хӗрлӗ тӑрӑллӑ таксофонсенчен ҫеҫ шӑнкӑравлама пулать. Ун пеккисем Чӑваш Енре пин те ҫиччӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Екатерина Янгалакова.